Meron sin mangkot last tala. Готовы? И старт. 1, 2, 3, 4. Вы считаете сами свои. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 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
называется Буратино, и ты могла попасть сюда 14 раз за одну минуту. Хорошо. Молодец. Lahendame niimoodi perekonnatülisid. Kirre ja domašni. Mis tülid need sellised on siis? No iga sellised, et üksed erimeelsused on ja. Teised lõhuvad nõusid meie mikkingitele kohaselt. Naine on kirvega, meie siin mõõgama ja pakleme. Nii, ja mis lahendusi veel võiks olla siis tülide lahendamiseks siin? Mis lahendusi veel? Käe surumine. Jaa, käe surumine. Ja feeriga nõude pesemine. Kumb paremini saab? No viikingitel polnud feeriti. No neil oli kindlasti mingisugune kasekäsk või midagi. Aga kui lastel on vaja õppetundi anda, siis kuidas viikingite kombel? Isa sööb laste eest mahtud ära siis. Okei, vaatu. Siin on läheb laskuseks. Kuidas leidsite selle koha üldse? Ma lugesin sellest perekodu ajakirjas oliks väike reklaam. Ei meelde. Nii, et soovitate soojalt teistelegi? No muidugi, kindlasti. Seiklusimulistele. Et siin ei ole tohtuid masse kohal, et võiks ju palju rohkem olla. Võibolla siis reklaami vähe. Võibolla. Jah. Facebookis ka lugesime täna hommikul, vaatsime ajakava. No, mis te veel räägite mulle siin? Ma ei tea, oska küsidagi. Ikka räägin. Oleme siin, kuidas? Ma ei tea, mingi viiendat korda vist või üldse oleme käinud siin. Ja iga lastajal, kevadel, suvel, talvel, sügisel, meie meedib siin. Emme vaata. Jah, kostis, pojal oli sünnipäev üleile, sai raha sünnipäevaks ja otsustas, et ostab endale päris noole otsa. See on otsa. Või vabandust, oda otsa. Viikingite külast. Nii, mis sa sellega tegema hakkad nüüd siis? Teen oma loota ja siis hakkan suvele loomi küttima. Kus sa neid loomi leiad? Meil on seal üks mets ja seal on loom. Metsjad on seal? Lähed metsa ja jähile metsa? Jah. Kõigepealt ma pean harjutama ja siis pean küttima hakata. Võt, ja siis varsti saate omale viikingi riided, võibolla ema õmbleb ja... Ja ikka. Ja siis on, vaata kui vinge on siis. Elu on palju põnevam. Vaata,
Täht teile edu! No keelele täpselt? Järku! Järku? Järku on väga nämmu loo! Loovi järku! No! Oi! Ja mis lastele kõige rohkem meeldib siin siis? Oh, kes teab? Ma ei oska hästi öelda. Aga teie olete siin vabatahtlik või töötate siin? Ma ei tööta ja ei ole vabatahtlik. Ma ei ole määnud festivali osuleid. Ja, aga kui teeme midagi nagu laste programm, siis oleme natuke vabatahtlikud. Vaba. Abistate? No jah. Oleme korraldanud teile ka vibuturnil ja see läks päris hästi. Okei, lähme toome ära. Wow, you bought the big heart. Yeah, we made it. Yama, how did you, where do you get this from? Over there. Ah, what do you have to do now? We just put it on to second floor. Oh, why? For decoration. Ah, okay. So it's cold, yes? And you got the gloves. Where did you get it from? This? Yes. From Viking, they made is this handmade. Yeah. Are you going to need them in Vietnam? Yeah. Is there mountains and snow up there? Yes, you can use them. I can bring you some snow from my pocket and bring home Vietnam.